Туохтан да саллымаҥ. Бүк сирдээх олох илэ-бодо кэлбитин эбэт-битэ буоларын быһыытынан эйиэхэ тириэртэҕим буоллун. Сахалыы, тоҕо диэтэххэ, оо, биэс эрэ сыл хаалбыт эбит диэн этимэҥ. Күн-дьыл ырааппыт эбит, дэппитим ыраатта торуй. Биэс эрэ сыл диэн бүппүт эбит диэмэ. Дьиҥнээх олох илэ-бодо кэлбитэ ырааппыт эбит, биһи олорон хаалбыт эбиппит сахалар. Куттаныма, ити мин этэрбиттэн саллыма. Кэмэ кэлэн аһаҕастык этэр кэм кэлбитинэн эһиэхэ тириэрдэбин, эбэлдьитэ буолан быһыытынан Отой онтон-мантан саллымаҥ. Биһи билигин бу быыһык кэмҥэ бэйэбит эрэ ньамалаһан олоробут. Сахалыы. Онон бу күнтэн биирдэ өйдөөн көрбүппүт аҕыйах хонугунан үүнэн турар мастааҕар элбэх тастан наһаа элбэх омук кэлэр эбит. Кэлбиттэрэ ырааппыт эбит. Онно биһи бэлэммит суох эбит. Киһи да быһыытынан, омук да быһыытынан чахчыта отой куттаныма. Отой саллыма. Биһи бэйэбит дьиэбитигэр олоробут. Утуйан олорор бу ньилирээн биһи бэйэбит түөлбэбитигэр олоробут. Онон онтон-мантан саллыма. Дьиҥнээх сирдээҕи олоҕунан дьарыгырыахха наада, үлэни үлэлиэххэ да үлэлиэххэ наада, олоҕу олоруохха да олоруохха наада, үөрэҕи үөрэниэххэ да үөрэниэххэ наада. Билигин саамай тахсыылаах кэм. Биһи олорон хаалбыппыт, оо, дьэ, иэдээн диэн адьас этимэ. Биһи дьиҥнээх айылҕа хааммытынан хаам бу баран иһэр. Айылҕа итэҕэллээх, бу күн туруутунан тахсыытынан олорор олбохтоох кулумтаннаах саха буолабыт, саха дьоно буолабыт. Онон саха буолартан отой саатыман дьиҥ сахалыы туох баар үлэни-хамнаһы, үөрэҕи, киирээччи-тахсааччы омугуттан тутулуга суох кэлээччи-барааччы киирэр-тахсар да буоллаҕына, иһи кини кытта үс бүк таһымнаахтык таһыччы сахалыы кинилэр тылларын, тугу этэллэрин, тугу үчүгэйи этэллэрин үчүгэйин устан ылыахтаахпыт. Сахалыы сахалыы үлэни-хамнаһы хорутан үлэлиэхтээхпит. Толкуй манна биэс да араас омуктуу этэр бу омук киһитэ кэллэҕинэ иһи биһи сахалыы бурдук. Э барытын толоробут диибит. Оҥоруохпут диибит. Биһи хайдах оҥоруохтаахпытын, хайдах толоруохтаахпытын бэйэбит билэбит. Онон бу күнтэн сиэри-туому тутуһаргытын мин баҕарбын барыгытын арчылыыбын, алгыыбын, идэлээх буоларым быһыытынан айылҕам хонтоныгар улаханнык алҕаатаҕым буоллун, мин эбэлдьитэ буолабын, мин эбээһинэһим буолар, эйиэхэ тириэрдэр. Онон миигиттэн бу үчүгэйи устан ыларга киһи олоххо туһаныахтааххыт. Ол курдук кэлээччи-барааччы үчүгэйин устан ылан хах омук олохпутугар, үлэбитигэр-хамнаспытыгар хайыахтаахпытый? Туһаныахтаахпыт, туһа таһаарыныахтаахпыт. Кэлээччи-барааччы куһаҕанын буолбатах. Ити эппитим курдук туохтан да куттанымаҥ, саллымаҥ, дьиксинимэҥ, утуйар кэмҥэ утуйар, турар кэмҥэ турар, биһи хайаан даҕаны эйэлээх эрэ буолуохтаахпыт. Эйэлээх, өйдөһүүлээх, өйөнсүүлээх күннэр-дьыллар дьэ кэллилэр. Киһи киһиэхэ наада буолара адьас бу кэллэ. Ити эттим дии. Бу турар киһи бүгүн миэхэ наадата суох, сарсын өҥүн миэхэ наада. Хайдах да өссө наада буолара биллибэт. Ону биһи сахалыы толкуйунан, өйүнэн-санааннан ил олох баар буолуохтаах. Сахалыы өйдөһүүлээх, өйөнсүүлээх күннэр-дьыллар улааттахтара буоллун, кэллэхтэрэ буоллун, урумсах буолууну, дьиэмсэх буолууну, оҕомсох буолууну адьас туттардаҕым буоллун. Бу күнтэн ыла адьас барыга бары отой атын хараххытынан уһуктаргытан мин баҕарбын киһи быһыытынан. Бу күнтэн ыла саҥалыын, иҥэлиин, дьүһүннүүн-бодолуун, тыллыын-өстүүн, туттардыын-хаптардыын тосту уларыйын. Дьүһүн курулуйан уларыйын диэн буолбатах, киһилии уларыйын. Олоххо той ыксаамаҥ олорор. Чаһыгар сыахха наада. Былаанынан олорун. Ааһа, сахалыы. Ааҕынан-суоттанан олорор кэм кэллэ. Ити эппитим курдук биһиги бу быыһык кэмҥэ бэйэбит эрэ ньамалаһан олорорбутунан сибээстээн биһи олоххо отой бэлэммит суох эбит, билиҥҥи биирдэ өйдөөн көрбүппүт бириэмэ дьоно буолан хаалбыт эбит. 21 үйэ бу үйэҕэ биирдэттэн гына түспүт эбиппит, бириэмэ дьоно буолан хаалбыт эбиппит. Онон бу күнтэн ыла биһи бу сахалыы бу эргиэр олох миэлиҥсэтин хабыллар хабар тутула сылдьыахтаахпыт сахалар. 21 үйэ балысхан сайдыы үрүҥ түөспүтүгэр, үрүҥ сүүспүтүгэр, кэтэхпитигэр кэлэн үөһэттэн аллараттан ыгар. Сахалыы. Ол иһин баллааны бу күнтэн ыла ааҕынан-суоттанан олоххо той ыксааман. Киһи киһиэхэ наада буолара дьэ, дьэ кэллэ. Кыаххытын, сэниэҕитин барытын үчүгэйгэ эрэ туһаныахтаах саха оҕото. Саха буолартан отой саатымат. Мин саамай салларым, куттанарым, ол аата хас биирдии киһи куттаныахтаах, саллыахтаах туохтан ол? Сэрииттэн, дьаһайыыттан көрүүгэ баар ол. Ону мин эһини куттуурга аналлаах идэлээх буолбатахпын, эһиэхэ барытын эппэппин. Биһиги сэрии буолбатыгар баҕарыахтаах. Улахан харсыы буолуон эмиэ сөп. Ол эрэ харсар да буоллахтарына харыстыннар онно. Манна буолбатах. Ол сэрии манна булуо. Ол эрээри ыччаттары ылыахтар диэн. Онтон мисаллар. Сэрииттэн куттаныахтаахпыт, дэлби тэптэрииттэн куттаныахтаахпыт, эпидемияттан куттаныахтаахпыт уонна саха киһитэ оҕото отой туохтан да куттаныа уохтаах. Эйэлээх буолуохтаах. Бэйэ-бэйэбитигэр адьас сахалыы харыстаһан олоруохтаахпыт. Саха омук суулаһа сылдьыахтар. Түмсүүлээх, өйдөһүүлээх күн-дьыл дьэ кэллэ. Сахалыы сиэр, сиэри-туому тутуһан, бу мин дойдум диэн, бу мин эбэм диэн, бу биһи сирбит диэн. Хас биирдии алаадьы курдук нэһилиэк территорията.